Helo, Terry? Helo, mam? Ti'n iawn o asi? Dwi'n iawn, diolch, mam. A chi? Champion. Ti'n mynd y fanna? Mae'n llwyddiant ar hyn o bryd, mam. Dwi'n di clywed gynnwch chi estalwm? Na, da ni di bod allan o'r range yn anffodus. O, na ni. Lle da chi ebyn rwan ta? Wel, da ni... Rhwng Jupiter a Mars, mam. Wela i. Da chi'n bario'ch unan yn y rocket ta? Da ni'n gwneud hyn sydd i ddisgwyl ohona ni. Da iawn. Di'n braf ta? Sy'n ma'r trywydd? Yndi, mae'n gret, mam. Mae na ser rhwng da ni bod man. O, mae'n reid trwyd y fama. O, na ni. Iawn ta, mam. O, pa brifwch chi adra ta? Mi gael bwyd yn barod i chi. Wel, mae'r mission yn mynd am 6 mlynedd arall rwan, mam. O, fe dim di welu felly. Na ni, peidiwch chi aros i fyny, mam. Fe goriad a dan mat i'ch di ta. Oce, mam. Gwrandwch, dwi'n eitha prysur ar hyn o bryd, mam. Well i mi fynd yn ôl i'r control deck. Mi ai, mwyn i chi gael paratoi am re-entry. Oce, mam. Diolch yn fawr iawn i chdi. Diolch yn fawr. Cofiwch yr hen ddihareb, te? Burn out heat shields at the ready. We'll add the sparkle to re-entry. Cymwch ofal. Ta-ra. Tra, mam. Ta-ra, Terry bach. Tra. Ta-ra, Q. Tra.